Ech begréissen iech dann hei zu engem weidere Projet, eng, besser gesot eng Fortführung vum Projet Splatoon 2, Doctor Expansion. Wéi der wësst, war et am Summer och, wou d'Spill eraus, also d'Fortsetzung vum Spill och erauskomm ass. Mir hate Splatoon 2 hei um Youtube Channel och komplettéiert. A mir gesi lo eben och eppes ganz, ganz Flottes, Nieft den Inklinge kommen och d'Octolinge zum Virschäin. Nintendo huet also dat gemaach, wat se am Fong wollte fir d'Wii U bréngen, nämlech d'Octoling, déi ganz Base och erabréngen. Da gesi mer eppes Neies an der Stilrubrik, Neisten Trends an sprëtzegste vun de sprëtzegste Kanner. An si erkläre lo d'Perla an d'Marina dat en neien Trend ass, nämlech Doktorlinge hunn méi fancy Hoer, gewellten Hoer schwätzen se och hei dovun effektiv. An mir haten iech et am Trailer deemools annoncéiert, eng Fro vun der Zäit war et effektiv bis déi Frisuren hei duerchkomm sinn an et war eng Fro vun der Zäit bis de Projet och hei um Youtube Channel op iech wäert duerkommen. Wéi ass et de Plang? Et ass virgesinn, dat mer vläit eemol d'Woch, idealerweis, ee Splatoon-Part erëm wäerte gesinn, sou wéi et bal traditionell hei op eisem Youtube-Channel war, eemol d'Woch kënnt Splatoon. Dat wäert héchstwahrscheinlech fir méindes ëmmer elo geplangt gi souzesoen. Et ka vläit heiansdo sinn, eng déi eng oder aner Woch, dat de Projet e bëssen un d'Stocke kënnt. Dir wësst jo, d'Aarbecht ass esou, et muss ee Prioritéiten hunn. Also Marina a Pearl, déi erëm gutt geschnaddert. A lo gesi mer et eben hei. Ass eppes net do ënnen? Do gesitt der lo wou d'Doktorlinge sech herno verstoppt hunn. An wéi laang de Projet geet, dat ass eng gutt Fro, bis ech un d'Verzweifele komme wëll. Déi Erweiderung vum Spill huet wierklech a sech an se kascht 20 Euro, dat muss ech och soen. Et ass déi éischte Kéier wou een DLC fir Splatoon 2 ebe kascht. Sou, elo da ebe gesi wéi dat deemools annoncéiert gouf am Spill. Mir gesi lo e klenge Cut an dann geet et virun mat deemools wéi d'Spill erauskomm ass, nämlech da si mer hei erëm wou och d'Splatfest eriwwer ass, do ass schonn dat nächst wat ugekënnegt ginn ass. Ech mengen dat do war Wanderen oder näischt maachen oder sou, dir wësst jo wéi Splatfester sinn. Mir gi ganz gemittlech elo dohinner, ganz roueg mol kucken. D'Community ass och erëm do hei op der Haaptplaz. Also dir mierkt déi Emotions do sinn nach ëmmer gutt. Do gesi mer et och, d'Hoer sinn iwwerall. Sou mir luussen eis bëssen a kucken e bësse ronderëm. Den Agent 7 schwätzt hei och. Also gesi mer och, mat den Agente geet virun, och bei de Leit. An ech kann iech eben elo de Projet presentéieren. E geet elo an nächste Sekonnen lass. Mir lauschen hei lo mol, wat leeft do ënnen? Wëlls dann mat der Geschicht ufänken? Tiefe des Untergrunds. Wäerte mer dann dohinner goen? Jo, nee, hm, wëll ech dat wierklech maachen? Ech menge jo, mir trauen eis déi ganz Saach, mee et héiert sech scho creepy un. An lo geet et dann endgülteg lass mat Splatoon 2 Octo Expansion. 5 Minutten hunn ech iech elo scho vollgelalt a mir nach guer net gespillt an et wäert elo esou virugoen. Eben den éischte Part vun engem Projet ass ëmmer bësse sou Art erklärungsméisseg pipapo. Mondlicht, Meeresboden, Oktopus, Gefahr, also mir hunn erëm Buttek, mir dreemen e bëssen hei. D'Story kritt en neie Wand. An dir héiert déi Musek do, dat ass, jo, déi war et emol eng Kéier, déi hunn dovun gedreemt. Hey du Octoling! Creepy Aarm fir den Ufank. Ma da wäsch mol op, du Schlofmutz hei, du Octoling-Schlofmutz. Ja, mir kennen hei de Captain Cuttlefish. Bass de endlech op? Da kann de Kampf hei, kann de Battle hei virugeen. Huel deng Waff. Géif ech mol wéinst soen, wann s de deng Waff net verluer häss. Ah ja, mir hunn d'Waff also verluer. Dat heescht, mir gesi rëm tutorialméisseg, wéi spillt ee mat enger Waff, pipapo. Wou si mer hei iwwerhaapt? A mir gesinn och hei an der rietser Hand, hien huet seng Waff. Nämlech e Sniper. Du hues am Octodus-Trick mat Nummer 3 gekämpft. Ee vun eis huet dann ugegraff gehat. Tjo, elo si mer hei mat engem Waffestillstand. Wéi wär dat vläit? Mir sollte vläit zesummeschaffen, fir hei erauszekommen, ne? Awer mol fir d'éischt, fir d'éischt soll ech mech mol virstellen. Ech sinn de Captain Guntfilch, Kommandant vun der neien Aquamarine, also hei nei. A mat weem hunn ech d'Éier hei? Kuck mer mol déi creepy Aen. Wie si mer dann? Jo, ech hu kee Gedächtnis, ech hu kee Brain hei anscheinend, wéi ech erofgefall sinn. Ech ka mech un näischt erënneren, un iergendeppes. Nö, kënne mer net. An da geet et elo virun an da gesi mer da wéi mer ausgesinn. Voilà, et geet mol fir d'éischt lass. Si mer Meedel oder si mer Jungen, ne? Mir sinn e Jong. Dat huet sech net geännert. A mir sinn awer e bëssen duerch d'Summervakanz, duerch dee gudde Summer, dee mer haten, e bësse méi brong ginn, e bësse verbrannt. Mir hunn fancy Hoer, enfin, Bob Marley muss et vläit net sinn, déi do gefale mer dann éischter besser. D'Aenfaarf nach eng creepy an dann hu mer den éischten Octoling hei kreéiert. Also dir gesitt also dann eng komplett aner Geschicht. Jo, esou gesinn ech ëmmer aus, ne, wësst e Bescheed, wann der mech an Zukunft an der Stad sou gesitt. Also ech hu mech net verännert, ne. Voilà. D'Seasons hat ech gesummt, seet de Captain Kuttlesch, wéi ech net bäi mer war, also vu mer war souzesoen. Kann net sinn. Goût vun de Seasons mech erëm meng, also meng Hierzell erëm zum schaffe bruecht hunn, ja. Bësse wackeleg den alen Här ginn, ne? An mäi Schweigen, dat ass ei ei Captain, dat wësse mer jo och, dat war a Splatoon 1 och de Fall. An dann och erëm al Geschicht Nummer 3, Digi Octario, virun 3 Joer war dat. Dat ass eben d'Referenz fir och. Et deet de Leed, et deet him leed, dat hee mech op Nummer 3 gehetzt huet. An kee Fan vu Sea Science kann säin Feind sinn. Wann ech souwäit wär, da soll ech him mol nokommen. An da siche mer mol den Ausgang. Hei, kuck mal do hei, ass eng Metrostatioun, déi bëssen morsch ausgesäit. Mierken also, et ass net vill geschafft ginn, et ass net vill Changementer hei gemaach ginn. Jo, e Projet, dee verluer ginn ass, also e bësse ghettoméisseg. Eng verluere Stad, eng verlueren Ënnerwelt, hei ass Splatoon 2. Doctoling, ass dat vläicht och e bësse sou eng Referenz op d'Gesellschaft, eng zweegespléckte Gesellschaft? Mir gesinn, mir si wierklech den Octoling an dat do gesäit fancy aus. An ech, et war deemools eng Geschicht op der Wii U, dat Doctolinges scho sollt erauskommen deemools. An dat ass eben d'Theorie, Nintendo huet dat vläicht bëssen hanne gedréckt, well se dat, dee Leak net wollten vläit eis weisen. Op jiddefalls, et ginn och déi béis Octolinge. Sinn am Fong och d'Géigner jo ëmmer gewiescht am Splatoon 1 a Splatoon 2 Story Mode, déi der hei um Youtube Channel och gesitt hutt. Splatoon 1 hat souguer een bësse méi freaky Mode, wou mir e kann nennen, am Sënn vun bësse scho Richtung Speedrun. Ganz clever, schnell Spill duerchgespillt. Sou, kucke mer mol dee Metro hei un. Dee Metro kann ech iech elo scho leaken, dat hei ass nokommentéiert den éischte Part. Mee an deem Metro wäert sech dat meescht ofspillen, do wäerte mer ëmmer erëm d'Levels ofspillen, mee dat gesitt der elo gläich, wa mer hei eraginn. Also, kucke mer mol. Och am Metro gesäit net schéin aus. Et ass net den Tram. Et ass net eise Kolleg, den Tramnumm, wéi mer en hunn. Kee Siggi, nee, nee. Awer jo, dann hätt de Lëtzebuerger Staat e bëssen do, do laanscht gefaart. Also hei gesi mer och elo Faarf. Da geet et och hei virun an do schéngt et awer da bëssen äh, virun ze goen. Ouni dat mir eng Waff hunn, ass hei Faarf. Dat heescht, mir sinn awer um richtege Wee an et geet elo virun an der Story. Voilà, mir gesinn also hei geet scho rëm Richtung Tutorial dat Ganzt. Wat ass dat hei fir eng Plaz? Dat hëlleft alles net. Ech, ech soll nëmmen no vir ginn, also ech soll hei Whisk bréngen, e Container vun Octorianer. Elo hei ganz wichteg, mir brauchen e Schlëssel a wa mer do drop klicken, dann schalte mer alles fräi. Sou, déi éischt Hürd hätte mer da gepackt an da geet et hei virun. Mir kréien de Junior Klecks an d'Klecksbombe, wat eben elo wichteg ass. D'Spill ass sou opgebaut, dat mer am Fong och all Waffen iergendswéi mussen ëmsetzen. An mir gesi lo hei e bëssen Tutorial-méisseg, dat heescht, ech kann och e bësse ronderëm lallen. Doctor Expansion, ech hu se nach net duerchgespillt, ech hu se elo ugespillt gehat. Ech mengen, dir gesitt déi nächst 3 Parts vu mir nokommentéiert. Dat heescht, quasi den November hu mer dann eescht Joer scho gesaved, op Lëtzebuergesch gesot. An ähm, wat een eben an der Octo Expansion gesäit, d'Potenzial vu Splatoon. D'Potenzial vun der Story, muss ech ëmmer zouginn, vu Splatoon en generell ganz grouss. Déi do kenne mer och all vu Splatoon 2. Méi vill nei Elementer. An ech soen einfach folgend, D'Octo Expansion ass de richtege Wee. Net wéi se deemools wollte maachen, erëm Splatoon 3 schonn direkt no engem Joer erëm erausbréngen. Dat wär ze vill Spillwashing gewiescht. Mee wierklech de Kritikpunkt vun de Kritikpunkten, et ass den éischten DLC, wou ee fir muss bezuelen, 20 Euro. Ech erwaarde mer och eppes vun 20 Euro, well d'Spill huet jo och 60 Euro am Fong just kascht. Also wann s de een Drëttel vum Präis vum Gesamtspill en DLC bréngs, da musse mer hei vill spillen. Ech hoffen dir sidd dobäi beim Projet weiderhin an. Ech sinn och gespaant, wéi dat Ganzt virugeet. Vill aus der TL Discord Community, nennen ech mol einfach esou, hunn de Projet schonn duerch. Ech hunn net vill mat hinnen awer diskutéiert, dat heescht, ech weess net, wat genau op mech duerkënnt. Ähm, dowéinst hoffen ech, vläit kucke si dat och mat, vläit gi se mer heiansdo Tipps. Mee jo, dat hei war elo scho mol en éischten Tutorial. Mir hunn dann do de Schlësselchen erëm erausfonnt. Mir ginn eis Waff hei ofleeënen. Eng Woch ass fort, jo. De mengen dann eben, dat mer woffelos duerch d'Géigend ëmmer wäerten an dee Level emol, elo am Ufank mol op jidder Fall, virugoen. Gefält em net, mir gefält et och net elo am éischte Moment, well dat wäert no vill Aarbecht hei richen. An zemools wa mer elo scho bäi der zwielfter Minutt si vum Video an mer hunn nach ëmmer net richtegen Tutorial hei virugekuckt. Sou. Mir gesinn also hei bal Hand an Hand, kann ee soen. Zum Gléck hu mer dat do elo iwwerlieft. D'Metrostatioun ass nach ëmmer tote Hose. A wou si mer elo? Hm. Einfach iergendwou anescht. Jo, mir hu gutt geschafft. Also d'Metrostatioun hei esou een Schnëttpunkt mat zwou Bunnen. Virdrun hat mer jo just eng do gesinn. An Dir héiert et, et geet den Telefon eran. Ja, mir kommen der Saach méi no. D'Story geet awer esou lues richteg lass. Also, ech muss schonn hei soen, dee ganze Punkt, ech ginn natierlech elo mol fir d'éischt eng nach hei ronderëm kucken, déi ganz Oppushing hei, oh ne, mir schwätzen direkt, Anruf-ID gëtt iwwerprëft. Also mir connecten eis elo mol mam gudden Online vun der Nintendo Switch. Gudde Moien, Subjekt 10008. Wëllkomm am Tiefsee Hauptbahnhof. Ech leeën dech hei op d'Reis an der Rees zum Land vun der Verheissung. Freet mech dech ze treffen. Du bass e komeschen Telefon, weess de dat? Ech sichen d'Land vun der Verheissung, richteg? Ja, soss wär ech net hei. Deet mer leed, meng Wierder schéngen mech bësse geckeg ze maachen. Jo, komesch ze iwwersetzen, looss mech mol erklären. D'Land vun der Verheissung, Verheissung, wéi solls dat op Lëtzebuergesch soen? E Gaart voller Liicht, mee ech hu Gléck, ech géif mech elo fir déi Rees qualifizéieren. Et giff elo 10.007 Deelnehmer ginn an ech si elo dann den 10.008. Den Deelnehmer. Et ass eng eemoleg Geleeënheet, also eng eemoleg Geleeënheet och fir iech hei am Youtube Channel ganz matzeverfolgen. Hei ass fir mech en C-Com an e Corni eng Cornichon-Kaart. Jo, do ass da rëm de Splatoon-Hummer och rëm gutt. Voilà, déi katzen dann eis do raus. An dann schéngt dat eis lo während der ganzer Story iech si awer ze begleeden. Ech wäert déi zwee brauchen an ech soll lo net vill Zäit verléieren. Ech soll asteigen. Ech sinn dann Subjekt 1000, 10008. So, dat ass him ze laang a mir sinn einfach Nummer 8. Agent Nummer 8 mécht sech dann hei, mellt sech zum Déngscht, ouni erëm gefrot ze ginn. Mä bon, muss jo selwer hei mol erauskommen. Mir hiewen dat elo mol op. Kucke mer mol eng Chipkaart an eppes aneschters. An hei geet elo virun, nämlech den Zichelche fiert erëm, den Tram kënnt erëm. A mir kucken elo mol, ob mer Leit do dranner hunn. Voilà, mir gesinn, et klëmmt kee raus. An hee waart och schonn do. A lo gi mer just kuerz eng Kéier nach e bëssen hei kucken a luussen. Vläit fanne mer jo e bëssen Easter Eggs oder nach Secrets. Mee der gesitt et, vun der Spannung hier hu se dat do ganz gutt gemaach. Kucke mer mol hei erof. Okay, do stierft ee wann en do eroffält. Dat ass och gutt ze wëssen. Also mir musse schonn iergendwéi an do erakommen. Schön, nu wa mer dat hei och elo maachen, probéiere mer dat elo. Nee. Mee mir kucken eis d'Saach hei un. Also ech denken awer mir gi lo hei eran. Schwätze mer mat him nach eng Kéier. Wat wëlls de vu mir? Jo, wou si mer dann hei? Mir sinn an wéi engem frieme Land? Jo, Underground City, ne? Ass ëmmer eppes aneschters. Jo, méi seet en och net. An do ass de Moment komm, wou mer hei eraginn. An ech kann iech elo scho verroden, ech hunn déi 3 éischt Folgen opgeholl vum Projet ouni Commentary. Mir wäerten hei eng laang Zäit dra verbréngen. Splatoon 2 Octo Expansion, also mir gesinn och do d'Loading Screens hu schonn hir Zeechen. Hien ass fix an fäerdeg, Nummer 8, hie brauch elo mol eng Paus. Jo, dee bräicht och schonn eng Paus a mengem Gelalls, ech weess, mee en Ufank gëtt awer e bësse méi laang. A lo geet hei op an do kënnt, jo, Cornischungsmond, esou Schlee kënnt do, de Schaffner Cornischong. Mir freeën eis, datt der hei u Bord datt mir iech hei begréisse kënnen. Ech sinn haut de Schaffner, ech sinn de Schaffner Cornischong. D'Seegurke ka schwätzen, jo. Also eng Seegurke, Cornischong, oder nennen ech se mol einfach op Lëtzebuergesch, als e bëssen Humor. Mir féieren Iech kei mat där, jo, komm mol heihinner, hëpp, de Part muss viru ginn. Ech fannen dat einfach erëm, wéi Nintendo dat do hikritt, a sou kuerzer Zäit erëm do nach eng Korn, eng Seegurke hin an hier ze klätschen. Voilà. Wat sees de, Schaffner? Billjee hunn ech, mengen ech net. Looss mech elo, jo, erklär emol. Coma Boaco ass Untergrundgeländebedreiwer. Tiefseebahn si mer hei. Eng Rei vun Testkammeren hu mer dann och. Jo, C-Kammer an Konischer Kommunikator hunn besëtze mer schonn. Wat dat och ëmmer soll sinn, gesi mer gläich. Jo, ech wëll an d'Land vun der Verheissung. Jo, mir wëllen hei nëmmen eraus, seet de Captain Köttfelchen. Huet och kee Bock. Huet scho jorelaang hei matgespillt, jorelaang Sport hei bedriff, E-Sport bedriff. Dat ass e Paradies. Dat den net wou net däerf erakommen. Eng Erausfuerderung fir Dingsbumse muss ee fannen, fir da virun ze kommen. A mir mussen eben elo eis Challengen stelle fir iwwerhaapt hei erauszekommen. Also et munkelt een mol. Déi éischt Erausfuerderung waart, ech soll emol mäin C-Com hei aktivéieren. Do gesi mer dat dann, den A00 Level geet da lo virun. Jo, West zum Koba hei seet hien och. Jo, Streckennetz, also mir gesinn dann elo, dat sinn Arrêt souzesoen, déi hei eis esou presentéiert ginn. A mir gesinn dat elo och, dat ech do e bësse ka virufueren. 05 ass Caspinforst. Ech mengen, mir spillen dat elo mol hei un. Voilà. Nächsten Halt, meng éischt Challenge, den éischten Level vun der Story. Also mierkt dann, eng Welt fir sech, wou kleng Levele sinn. An déi Levele wäerten da sech hunn. An et wäerten och scho salzeg Momenter ginn. Ech mengen dëse Part net. Dëse Part analyséiere mer e bëssen nach. Mee et wäert genuch Challenge-méisseg ginn. An och fir Splatoon 2 Spiller, déi dat hei e bësse méi kompetitiv eng Zäit laang gespillt hunn, ass et richteg hefteg. Sou, hei gesi mer da, mir mussen dann ëmmer bleche fir eng Waff mol erëm ze kréien. A mir kréien dann herno Belounungen. A sou fiert de ganze System eben op, dat een dann sech ëmmer erëm ka roplevelen. Bësse Pay to Win, in-game natierlech gemengt. Sou, kucke mer elo mol, mir hunn d'Waff, jo dat kréie mir hin. Wéi heescht hien? Hie steet do, voilà, ech menge mer ginn eran. Jo, mir mussen A fir eng Gebühr ze bezuelen, also hei musst der Entrée bezuelen, dir kënnt awer d'Video och nach ëmmer gratis kucken, dir musst da keng Sue bezuelen, keng Angscht, dat maache mer just in-game. Mir kréien 3 Liewen an et geet lass. Kämpf dech duerch de Wald, duerch de Bësch hei un d'Zil. D'Beem, mir hunn besser kucken och wat hannert de Beem stécht. Mee dat gesäit scho ganz spannend aus, bësse sou wéi e Survival Training. Hunn ech elo mol d'Referenz gemaach. An effektiv, Doktorlinge, Ziel erfasst, net mech gesinn. Missten d'Doktoren net Kollege vu mir sinn? Ja, nee, si eliminéieren ëmmer d'Äntwert dann och. Sou, lo passe mer mol op, lo kënnt e gläich. Da gesi mer hei e bëssen e Battle, also d'Doktelinge sinn nach eppes. Hei si se elo nach am Ufank einfach. Mee am normale Splatoon 2 Story Mode ware se effektiv net ëmmer meng beschte Kollegen, soe mer mol esou. Mir kontrolléieren natierlech iwwerall, ob keng Secrets do sinn. Gesäit net sou aus, sou dat ech dann hei Kann awer viru goen. Ja, mir kucken e bëssen alles ans fir vläit taucht eppes op. Mee dat ass eben déi Ufank, also dir gesitt, et ass éischtens mol erëm alles blind an esou ginn ech un d'Spiller drun. Wiem et net passt, dee kann de Part jo dann ausmaachen. Ech denken jiddweree fänkt sou u mat spillen. Sou, déi nächst hu mer gepackt. Mir schläichen eis hei erëm un. Mir ginn eis hei mol nach eng Safety erëm sichen. D'Zil besteet schonn an eliminéieren, also mir mierken, mir hunn erëm keng Kollegen, nach méi vun hinnen, zwee Géigner huet e gesicht, et ass een hëlleft eis nach dann dobäi. An och hei gesäit erëm dat Doktorlinge awer och all Waff hunn a mir gi vun béide Säiten hei beschoss. Wéi en dat do gemaat weess ech net, mee bon, loosse mol fort. Dann hu mer dohannen nach ee mat engem Roller, also dir gesitt d'Waffe kommen hei vill vill méi zur Geltung, vill vill méi Ofwiesslung an och mir wäerten als Spiller am der Expansioun, also an der, am, am weider, am weideren Deel vu Splatoon 2 hei gutt gefuerdert ginn, wat ech gutt fannen. Mee wierklech de Punkt, et nagt mech e bëssen ënnerlech, dat ee wierklech elo fir Splatoon 2 DLCs déi ech kënnt misst bezuelen. Well dat war ëmmer eppes, wou ech muss, muss éierlech sinn, dat huet mech motivéiert gehat. Gratis DLCs ëmmer, dat war och e Punkt wou Splatoon 2 Spiller gesot hunn, dat ass en Atout, also dat ass e Virdeel. Vun dohier, se ginn dat bëssen op hei elo. Wéi soll ech et soen, jo, et muss een iergendwéi vläit Sue maachen, effektiv, mä ech giff soen, um Enn vum Pa, also vum Enn vum ganze Projet ka mer jo e Fazit maachen, waren déi 20 Euro et derwäert oder net, an dir kënnt dee Fazit och mat mer maachen. Hei gesi mer dann e bësse repetitiv, Zil bestätegen an eliminéieren. Ja, voilà, mir setzen mol nach hei eng Spezialfähigkeet a, wisou net, kréie mer direkt eng op den Deckel. Mee esou ass dat hei eben an Splatoon 2, der Octo Expansion. Also ech warn iech vir, et wäerten och Levels ginn, do wäert ech richteg ronderëm salzen. Mee fannen ech, ech denke fir Story Mode ass et ëmmer gutt, datt e bëssen och gechallenged gëtt an net einfach esou duerchrusht, wéi et vläit déi eng oder aner Kéier verschidde Levele vu Splatoon 2, normale Story Mode, fir d'Differenz ze erklären, de Fall wor. Sou, mir schéngen dann hei déi éischt Quest Déi éischt Challenge gepackt ze hunn. Dat do schéngt de Schluss ze si vum Ganzen. Do komme mer net wieder, muss mer dee mol fir d'éischt erëm futti maachen. Also do hu se e bëssen eng Ännerung bruecht an dann, jo. Déi éischt Aufgab hu mer gepackt. A mer kréien da sou, ech weess net wat et ass, e Gummi, Radiergummi kréie mer da geschenkt. Mat deem mer hei solle spillen. Quatsch, déi solle mer natierlech sammelen. Sou, da gesitt der et, do hu mer e krut. Déi éischt Herausforderung wär gepackt. Dat si Komabo-Souvenirs, also Souvenir kréie mer hei och dann erëm déi ganzen Zäit. Muss een och sammelen. Déi ginn an enger Züchform eragepresst. An eng gemeeschtert Erausfuerderung heescht dat mer deen da krut hunn, e bësse erëm och Fan, also wa se déi géifen als Goodies souzesoe erausbréngen, géif ech och begréissen. An do gesi mer et dann, mir hunn do Levels fräigeschalt. Ech mengen awer net, datt mer déi elo nach wäerten duerchspillen. Voilà, mir kucken e bëssen, jo mir kréien nach hei e Signal vum Captain Captain Kuttfisch. Mir hunn eng Verbindung, Nummer 3, wann ech géif kommen, over. Perla, hey, wat bass du da fir een? Wat gelift? Perla, huel, huel der e bësse Respekt fir deem alen Här do. Äh, jo. Virum Alter, wann ech gelift, e bësse méi Respekt hunn. Wou ass Nummer 3? Wee schwätzt do? Wat sinn är Nimm? Ech fir d'éischt gefrot, awer egal. Ech sinn d'Perla, nennen mech och Mac Princess. Jo, hatt rappt elo e bëssen, dat muss ech iech net virliesen. Tentacool, yeah, yeah boy. Dat kënnt op aner YouTube Channel kucken, wa se rappen, respektiv se menge se kéinte rappen. De Rap Battle hei, Battle League Lëtzebuerg, wat geet Community, ne? Hu mer dann och hei e bëssen eng Kéier thematiséiert. Jo, hie kann och elo erëm rappen, wat geet, yéi. Ja. Dat ass elo gutt, Marina, also meng Sympathie Punkt Nousel, wëss mol wéisou s du a Splatoon a Splatfest-Turnéieren ëmmer gewënns. Captain Kuttfisch, jo, mir hunn der Greed fonnt an mir hunn eng Noriicht héieren. Mir sinn um Berg Krakus, a wou sidd dir? Jo, dat wësse mer net. Dat ass den Oktodistrikt, also elo weess den Al erëm wou dat bëssen ass. Nummer 8 ass hei, a mir sinn am Ënnergrond hei, Underground souzesoen. Keng Angscht, DG Amoena, mir stinn zu denger Säit, Captain Kuttfisch. A mir analyséiere elo dat Ganzt hei a mir wäerten et och virun analyséieren. An esou lues awer sécher komme mer scho bal zum Schluss hei vum éischte Part. Also Dir mierkt, vill, vill Fragezeichen hei en éischte Part. Ech hoffen, ech konnt Iech hei e bëssen de Projet schmackhaft maachen, andeem ech elo am Ufank virgelies hunn. Mee mat der Zäit, dat Virliese wäert sech och e bëssen erginn. Et ass am Ufank ëmmer vill fir Iech. Ech hoffen, Dir sidd net ze vill demotivéiert. Sou, mir speicheren a mir gesinn, et giff dann herno viru goen. An jo, et kënnt vill op eis duer, wann ech dat do gesinn. Ach, also mir gesinn elo mol nach den, den Souvenir. Kann ech domadder ronderëm spillen? Wisou net? Déi muss mer der 80 sammelen, also dat heescht 80 Levelen wäerte mer gesinn, ob de Projet 80 Part kritt. Muss ech kucken, vläit ginn et ab und zu Livestream Moments, vläit hëllefen e puer Leit derbäi. Et ass e Projet, deen ech mat iech wëll hei zesummen erliewen. Mir hunn dat Ganzt bëssen analyséiert. Ech soen iech da villmools Merci fir d'Nokucken. Nächst Kéier geet et da virun hei direkt. Mir wäerte warscheinlech riets a lénks bësse kucken. Ech maache mech elo erëm zu engem Octoling. Ech knéien hei virun him nidder. Maacht gutt, allez, ciao ciao, bis dann, ären TL Bendika.